Marilah pelajari firman Tuhan dengan khotbah bertajuk Umat Tuhan dan orang yang bukan umat Tuhan. Hanya dengan melihat, susah untuk kita membezakan umat Tuhan dengan orang yang bukan umat Tuhan. Namun, Tuhan berjanji akan menyadarkan kita cara untuk membeza. Jadi hari ini, mari kita mempelajari kepentingan Paskah dan bagaimana membezakan siapa ialah umat Tuhan dan siapa bukan. Paskah Perjanjian Baru membenarkan kita ada harapan yang lebih besar demi syurga yang kekal. Jadi kita harus bimbing banyak roh untuk menyambut Paskah. Kehendak Tuhan dalam Paskah adalah paling penting. Kerana Tuhan ialah subjek keselamatan kita. Berapa banyak nilai diletak oleh Tuhan pada Paskah dan bagaimana Dia melihat Paskah? Apakah kehendak Tuhan mengenai Paskah? Mari kita cari jawapan dengan membuka buku Bilangan bab 9. Mari kita lihat bab 9 ayat 1. Buku Bilangan bab 9 ayat 1 tertulis, Tuhan berfirman kepada Musa di padang gurun Sinai, pada bulan yang pertama tahun yang kedua sesudah mereka keluar dari tanah Mesir. Orang Israel harus merayakan Paskah pada waktunya. Orang Israel harus merayakan Paskah pada waktunya. Ini ialah kehendak siapa? Melalui Paskah, Tuhan pasti akan memberikan berkat syurga kekal, keselamatan kekal, dan pengampunan dosa. Kehendak Tuhan yang mendalam ini terkandung dalam kebenaran Paskah. Sebab itu Dia berfirman, orang Israel harus merayakan Paskah pada waktunya. Namun, menurut hukum Perjanjian Lama, orang yang menyentuh mayat najis selama seminggu. Jika Paskah jatuh pada masa itu, mereka tidak dapat mengikut Paskah. Untuk orang ini, Tuhan memberikan peluang untuk menyambut Paskah yang kedua. Mari kita pergi ke ayat 6. Tetapi ada beberapa orang yang najis oleh karena mayat, sehingga tidak dapat merayakan Paskah pada hari itu. Mereka datang menghadap Musa dan Harun pada hari itu juga, lalu berkata kepadanya, sungguh pun kami najis oleh karena mayat. Dengan dasar apakah kami dicegah mempersembahkan persembahan bagi Tuhan di tengah-tengah orang Israel pada waktu yang ditetapkan? Lalu jawab Musa kepada mereka, tunggulah dahulu, aku hendak mendengar apa yang akan diperintahkan Tuhan mengenai kamu. Lalu berfirmanlah Tuhan kepada Musa, katakanlah kepada orang Israel, apabila salah seorang di antara kamu atau keturunanmu najis oleh karena mayat atau berada dalam perjalanan jauh, maka ia harus juga merayakan Paskah bagi Tuhan. Paskah harus disambut tidak kira apa jua situasi. Jadi, Tuhan membenarkan orang yang tidak dapat berkumpul di Bait Suci Yerusalem untuk menyambut pada bulan yang kedua. Dalam ayat 5, umat Israel menyambut Paskah pada waktu senja hari ke-14 bulan pertama, yaitu waktu yang ditetapkan. Namun, Tuhan memberikan peluang kedua sebulan kemudian kepada orang yang tidak dapat menyambut Paskah pada bulan pertama kerana situasi yang tertentu. Jadi ayat 11 tertulis, pada bulan yang kedua, pada hari yang ke-14, pada waktu senja, haruslah orang-orang itu merayakannya, beserta roti yang tidak beragi dan sayur pahit. Janganlah mereka meninggalkan sebagian daripadanya sampai pagi, dan satu tulang pun tidak boleh dipatahkan mereka. Menurut segala ketetapan Paskah, haruslah mereka merayakannya. Ayat 13, sebaliknya, orang yang tidak najis dan tidak dalam perjalanan, tetapi lalai merayakan Paskah, orang itu harus, bagaimana? Dilenyapkan dari antara orang-orang sebangsanya. Siapakah yang mengatakan ini? Tuhan menyatakan kehendaknya melalui seorang yang bernama Musa. Apakah akan terjadi bagi orang yang lalai merayakan Paskah? Mereka harus dilenyapkan dari antara umat Tuhan. Buku Filipi bab 3 ayat 20 tertulis, kewarganegaraan kita adalah di syurga. Maksudnya apakah akan terjadi pada kewarganegaraan mereka? Ia akan dilucuti. Maksudnya mereka tidak layak menjadi warga negara.
Ini ialah kehendak dan niat siapa? Ini ialah kehendak dan niat Tuhan. Semasa menginjil, kita menasihati orang, Anda harus sambut Paskah. Namun, orang selalu menjawab, yang penting adalah mempercayai Tuhan, tidak kira kita sambut Paskah atau tidak. Bukankah mempercayai Tuhan bermaksud kita harus ikut dan patuh semua ajaran Tuhan? Bagi orang yang mempercayai Tuhan, itu memang adalah wajib. Jika seseorang berkata bahwa ia mempercayai Tuhan, tetapi perbuatannya adalah terbalik, dia tidak boleh dianggap betul-betul percaya. Orang yang lalai merayakan Paskah harus dilenyapkan dari antara bangsanya. Ialah perintah Tuhan. Hari ini, ada banyak gereja di sekeliling kita. Seperti yang tertulis dalam Alkitab, banyak seperti pasir di tepi laut. Kini mereka memenuhi kampung global. Namun, jika mereka tidak sambut Paskah, apakah keadaan mereka? Mereka akan dilenyapkan dari antara siapa? Secara ringkas, ini bermaksud bahwa mereka bukan umat Tuhan. Ini bukan penghakiman kita, tetapi penghakiman Tuhan. Jika Tuhan sudah membuat penghakiman dan keputusan seperti itu, bolehkah mereka mendapat syurga dan keselamatan? Mereka pasti tidak ada syurga atau keselamatan. Sebab itulah apabila Yesus datang ke bumi ini, Dia mendirikan Paskah untuk siapa? Dia berkata bahwa Paskah didirikan untuk kita. Bukankah Dia berulang kali mengajar dan menegaskannya? Dalam Paskah ada banyak janji dan makna. Namun yang penting, perintah untuk sambut Paskah ialah ketetapan, kehendak, dan kebenaran yang mengandungi niat Tuhan. Jadi hanya orang yang menyambut Paskah kini boleh dianggap sebagai orang yang mempercayai Tuhan. Mereka boleh dikatakan ialah umat Tuhan yang ada kewarganegaraan di syurga. Kalian sila fikirkan kewarganegaraan syurgawi. Jika Anda ada kewarganegaraan, maksudnya bolehkah Anda tinggal di negara itu atau tidak? Pasti boleh. Anda dan saya memegang kewarganegaraan syurgawi. Apakah buktinya? Bukankah perjanjian Tuhan melalui Paskah membuktikan hal ini? Sebab itulah dalam buku Bilangan bab 9 tertulis, orang yang lalai merayakan Paskah harus dilenyapkan dari antara bangsanya. Itulah kehendak dan niat Tuhan. Itulah hukum syurga. Walaupun begitu, banyak orang di bumi ini yang tidak menyambut Paskah malah berkata, "Aku percaya Tuhan, aku boleh pergi ke syurga, aku dapat diampun dosa, aku dapat diselamatkan." Namun, kita harus faham sejelasnya bahwa itu ialah alasan mereka dan bukan kehendak Tuhan. Kita tidak boleh ditipu oleh mereka. Alkitab memang mengajar, orang yang lalai merayakan Paskah pasti dilenyapkan dari antara bangsanya. Jadi Tuhan memberikan peluang sekali lagi pada bulan kedua kepada orang yang tidak dapat merayakan Paskah pada bulan pertama disebabkan situasi yang tidak dapat dielakkan. Jika mereka masih tidak sambut Paskah, mereka tidak dapat dianggap lagi sebagai orang yang mempercayai Tuhan. Teruskan dengan ayat 14. Apabila seorang asing yang telah menetap padamu hendak merayakan Paskah bagi Tuhan, maka haruslah ia merayakan menurut segala ketetapan dan peraturan Paskah. Satu ketetapan harus berlaku bagi kamu, baik bagi orang asing maupun bagi orang Israel asli. Tuhan berfirman dengan tegas, tidak kira apapun, sambutlah Paskah pada waktunya. Sama ada dalam perjalanan atau apapun, ia harus disambut. Namun menurut hukum Musa Perjanjian Lama, orang yang menjadi najis kerana mayat dicegah untuk mempersembahkan persembahan kepada Tuhan sampai mereka disucikan. Jadi Tuhan membenarkan orang sebegitu Paskah pada bulan kedua.
어쩔 수 없이 2월 6월절을 한 번 더 허락하시게 된 것입니다. Dengan ini, kita dapat memastikan bahwa Paskah mengandungi kehendak dan niat Tuhan yang sangat penting. Tuhan sudah pun tahu dan meramalkan apa yang akan dikatakan oleh manusia pada zaman ini. Mari kita lihat buku Matius bab 7 ayat 20. Jadi dari buahnya lah kamu akan mengenal mereka. Bukan setiap orang yang berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, akan masuk ke dalam kerajaan surga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di surga. Kalau begitu, menurut firman Bilangan bab 9, dapatkah orang yang tidak menyambut Paskah memasuki surga? Orang itu harus dilenyapkan dari antara umatku. Inilah hukum surgawi yang ditubuhkan Tuhan sendiri. Pikiran bahwa kita dapat memasuki kerajaan Tuhan selepas mengubah hukum surga sesuka hati ialah pikiran yang sangat salah. Jadi Yesus menjelaskan perkara ini sekali lagi dalam ayat 21. Bukan setiap orang yang berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, akan masuk ke dalam kerajaan surga, melainkan dia yang melakukan apa? Kehendak Bapa-Ku yang di surga. Bukankah ini bermaksud bahwa hanya orang yang mengikut kehendak Tuhan layak memasuki kerajaan Tuhan dan menjadi umatnya? Dilenyapkan bermaksud tidak boleh memasuki surga yang kekal, bukan? Teruskan dengan ayat 22. Pada hari terakhir, banyak orang akan berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, bukankah kami bernubuat demi namamu dan mengusir setan demi namamu dan mengadakan banyak mujizat demi namamu juga? Pada waktu itulah aku akan berkata, aku tidak pernah mengenal kamu. Hanyalah daripadaku, kamu sekalian, mereka membuat apa? Yang mungkar. Tuhan menyatakan kehendaknya yang tegas dan kuat. Orang yang tidak menyambut Paskah pasti dilenyapkan dari antara umatku. Walaupun Tuhan berfirman begitu banyak, mereka tidak mengikut ajaran, hukum, ketetapan, dan peraturan Tuhan. Dalam erti kata lain, mereka mungkar. Jadi apakah firman Yesus kepada mereka? Walaupun kamu bernubuat demi namaku, mengusir setan demi namaku, dan mengadakan banyak mujizat yang menyesatkan hati orang, pergilah daripadaku. Hanyalah daripadaku kamu sekalian pembuat kejahatan. Ayat 24, setiap orang yang mendengar perkataanku ini dan melakukannya. Bolehkah kita hanya mendengar firman Tuhan dan tidak melakukannya? Walaupun Tuhan memberikan firman tegas, jika sesiapa gagal merayakan Paskah, dia harus dilenyapkan dari antara bangsanya. Bagaimana jika mereka hanya mendengar tapi tidak sambut Paskah? Mari kita lihat. Setiap orang yang mendengar perkataanku ini dan melakukannya, ia sama dengan orang yang bijaksana yang mendirikan rumahnya di atas batu. Kemudian turunlah hujan dan datanglah banjir, lalu angin melanda rumah itu. Tetapi rumah itu tidak rubuh sebab didirikan di atas batu. Tetapi setiap orang yang mendengar perkataanku ini dan tidak melakukannya, ia sama dengan orang yang bodoh, yang mendirikan rumahnya di atas pasir. Kemudian turunlah hujan dan datanglah banjir, lalu angin melanda rumah itu, sehingga rubuhlah rumah itu dan hebatlah kerusakannya. Maksudnya, walaupun mereka mendakwa sebagai umat Tuhan, dia tidak akan mengakui mereka sebagai umatnya jika mereka tidak sambut Paskah. Mereka mungkin berfikir bahwa Tuhan mengakui mereka kerana mereka menghadiri gereja. Namun, kita perlu faham bahwa apabila Tuhan membezakan siapa ialah umatnya dan siapa bukan di kerajaan Tuhan, dia membezakannya dengan ketat. Sebab itulah tajuk hari ini ialah umat Tuhan dan orang yang bukan umat Tuhan. Siapakah betul-betul umat Tuhan? Umat yang menyambut Paskah, yaitu kebenaran perjanjian baru ialah umat siapa? Tuhan mengakui mereka dengan berkata, kamu ialah umatku. Dia memberikan kesaksian dengan bukti. Bagaimana dengan orang yang tidak menyambut Paskah?
Tuhan akan berkata, mereka dilenyapkan dari antara umatku. Maksudnya, mereka telah hilang kelayakan sebagai umat Tuhan. Ada banyak gereja di seluruh dunia seperti pasir di tepi laut. Namun, jika ditanya, adakah Anda menyambut Paskah? Dan mereka menjawab, kami tidak pernah menyambut Paskah. Adakah Tuhan akan mengakui mereka walaupun mereka berkata, aku mempercayai Tuhan? Tuhan berkata apa dalam buku Matius bab 7 ayat 23? Enyalah daripadaku kamu sekalian yang mungkar. Mereka mungkin berkata, kami bernubuat mengusir syaitan dan mengadakan banyak mukjizat demi nama Tuhan. Walaupun mereka mendakwa sendiri sungguh-sungguh mempercayai Tuhan, secara mutlak mereka bukan umat Tuhan dalam mata Tuhan. Jadi, kalian harus sungguh-sungguh beritahu kehendak Tuhan yang penting ini kepada dunia. Tuhan menyampaikan kehendaknya melalui Musa. Kemudian, Musa mengisytiharkan dan memberitahu umat semua ajaran Tuhan. Kita juga harus memainkan peranan itu. Kita harus beritahu kebenaran yang kita dengar dan pelajari kepada semua orang di sekeliling. Inilah kehendak Tuhan. Orang yang lalai merayakan Paskah harus dilenyapkan dari antara umatku. Maksudnya, orang itu tidak layak menjadi umat Tuhan. Dalam Perjanjian Baru, Yesus juga berfirman, bukan setiap orang yang berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, akan memasuki syurga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapa yang di surga. Kita harus menyedarkan orang dan berkata, lihatlah keadaanmu sekarang. Adakah Anda sekarang berada dalam keadaan yang Tuhan akan berkata, nyahlah daripadaku, kamu sekalian yang mungkar? Tidak kira mereka menerima atau tidak, marilah kita beritakan kehendak Tuhan. Mari kita pergi ke buku Yesaya bab 51. Buku Yesaya bab 51 ayat 4 tertulis, berikanlah perhatian, wahai umatku. Sini, umatku ialah orang yang ada kewarganegaraan di mana? Di syurga. Maksudnya, berikanlah perhatian, wahai umat Tuhan, umatku yang ada kewarganegaraan syurgawi. Pasanglah telingamu, wahai bangsaku, penghakiman akan keluar daripadaku. Hukum yang keluar daripada Tuhan. Pada zaman Perjanjian Lama, Tuhan mengumumkan hukum Perjanjian Lama melalui Musa. Pada zaman Perjanjian Baru, bukankah dikatakan Tuhan akan mengumumkan hukum baru dari Sion? Penghakiman akan keluar daripadaku, dan aku akan menetapkan keadilanku menjadi cahaya bagi bangsa-bangsa. Kebenaran daripadaku sudah dekat, penyelamatan daripadaku sudah terbit, dan tanganku akan menghakimi bangsa-bangsa. Langit akan lenyap seperti asap, bumi akan menjadi usang seperti pakaian, dan penduduknya akan mati seperti nyamuk. Tetapi penyelamatan daripadaku kekal adanya, dan kebenaran daripadaku tidak akan berakhir. Dengarlah aku, wahai kamu yang mengetahui kebenaran, wahai umat yang apa? Menaruh hukumku dalam hatinya. Kerana fokus hari ini ialah Paskah, mari kita fikirkan Paskah secara khusus. Orang yang lalai mematuhi hukum Paskah harus dilenyapkan dari antara umatku. Tuhan mengumumkan Paskah dengan tegas, bukan? Maksudnya, dengarlah aku, wahai umat yang menaruh Paskahku dalam hati. Jangan takut terhadap celaan manusia. Ada yang memfitnah kita dengan berkata, mereka ialah ahli Taurat yang mematuhi hukum Musa hanya kerana kita menyambut Paskah. Mereka tidak menyambut Paskah, jadi mereka memburukkan kita untuk membenarkan mereka sendiri. Jadi, maksud Tuhan di sini adalah janganlah kita mengambil hati terhadap kata-kata mereka. Hanya dengarlah firman-Ku, fokuslah hanya apa yang aku ajar, kamu ikut. Dia memberi mesej ini agar kita tidak digoyah oleh halangan dan fitnah mereka, bukan? Ayat 7 sekali lagi,
Dengarlah aku, wahai kamu yang mengetahui kebenaran. Jangan menaruh hukumku dalam hatinya. Jangan takut terhadap celaan manusia, dan jangan kecut hati terhadap hujahan mereka. Karena gegan akan memakan mereka seperti pakaian, dan gegak akan memakan mereka seperti bulu domba. Tetapi kebenaran daripadaku kekal adanya, dan penyelamatan daripadaku tetap turun-temurun. Ayat 11. Orang yang ditebus Tuhan akan pulang dan memasuki mana? Sion. Sion ialah kota perayaan Tuhan. Betul? Adakah Paskah perayaan Tuhan? Jadi orang yang tidak menyambut Paskah tidak tahu di mana Sion. Jadi mereka tidak memasuki Sion dan akhirnya menjadi orang di luar Sion. Kita dapat memahami ajaran ini dengan jelas, bukan? Memasuki Sion dengan sorak-sorai, kesukaan kekal akan menghiasi kepala mereka. Mereka akan memperoleh kesukaan dan kegembiraan. Sedangkan duka cita dan keluh kesah akan menghilang. Kita pergi ke ayat 16. Aku telah memberitahukan firmanku kepadamu dan melindungi engkau di bawah naungan tanganku, supaya aku kembali membentangkan langit dan meletakkan dasar bumi sambil berfirman kepada Sion, engkaulah apa? Umatku. Ditulis bahawa hanya orang yang tinggal di Sion disebut oleh Tuhan sebagai umatku. Sebab itulah kita perlu ajar banyak gereja di dunia yang kini tidak menyambut Paskah. Memang ada orang antara mereka yang ditipu karena kekurangan pengetahuan. Kita perlu beritahu mereka. Kita perlu beritahu semua orang tentang Paskah, agar semua orang dapat kembali ke Sion yang Bapa Ibu tinggal. Kita harus dapat memberitakan Paskah dengan baik kepada semua bangsa di sekeliling yang tidak mengetahui Paskah. Tuhan mengurniakan rahmat keselamatan kepada orang yang menyambut Paskah dan mengakui mereka sebagai umat-Nya. Namun, bagaimanakah orang yang tidak mengikut firman perjanjian Tuhan? Mari kita lihat buku Yeremia bab 11 ayat 1. Buku Yeremia bab 11 ayat 1 tertulis, firman yang datang kepada Yeremia dari Tuhan, bunyinya, dengarlah perkataan-perkataan perjanjian ini, dan sampaikanlah itu kepada orang Yehuda dan kepada penduduk Yerusalem. Katakanlah kepada mereka, beginilah firman Tuhan, Tuhan Israel. Terkutuklah orang yang tidak mendengarkan perkataan-perkataan perjanjian ini. Apakah akibatnya? Paskah juga firman apa kepada Tuhan? Perkataan perjanjian. Terkutuklah orang yang tidak mendengarkan perkataan-perkataan perjanjian ini, yang telah kuperintahkan kepada nenek moyangmu pada waktu mereka kubawa keluar dari tanah Mesir. Dengan berfirman, dengarkanlah suaraku dan lakukanlah segala apa yang kuperintahkan kepadamu, maka kamu akan menjadi apa? Umatku, dan aku akan menjadi Tuhanmu. Siapakah yang mematuhi perkataan-perkataan perjanjian ini? Mereka betul-betul ialah anak Tuhan yang benar, umat Tuhan. Tuhan sudah membezakan melalui Paskah. Orang yang tidak mematuhi perjanjian ini bukanlah umat-Nya. Jika kalian ingin memasuki syurga dan diselamatkan daripada hukuman neraka kekal, Anda harus ada kebijaksanaan untuk membezakan firman yang dinyatakan oleh Tuhan dalam Alkitab. Mari lihat ayat 4. Yang telah kuperintahkan kepada nenek moyangmu pada waktu mereka kubawa keluar dari tanah Mesir, dengan berfirman, dengarkanlah suaraku dan lakukanlah segala apa yang kuperintahkan kepadamu, maka kamu akan menjadi umatku dan aku akan menjadi Tuhanmu, sehingga aku dapat menepati sumpah yang telah kuikrarkan kepada nenek moyangmu untuk memberikan kepada mereka tanah yang berlimpah-limpah susu dan madunya, seperti halnya pada waktu ini. Lalu jawabku, begitulah hendaknya, ya Tuhan. Ayat 6, berfirmanlah Tuhan kepadaku, serukanlah segala perkataan ini di kota-kota Yehuda dan di jalan-jalan Yerusalem dengan mengatakan, bagaimana? Dengarkanlah perkataan-perkataan perjanjian ini dan lakukanlah itu. Maksud ajaran ini adalah kita mesti ikut, bukan?
7절입니다. Ayat 7, 내가 너희 열조를 애굽 땅에서 sebab aku sungguh-sungguh memperingatkan nenek moyangmu pada waktu aku menuntun mereka keluar dari tanah Mesir sampai kepada waktu ini. Dengarkanlah 내 suaraku. 목소리를 청종하라 하였으나 Maksudnya, kita menyampaikan firman Tuhan dalam buku Bilangan bab 9 bahwa mereka akan dilenyapkan dari antara umat jika mereka tidak sambut Paskah. 그들이 청종치 아니하며 Tetapi mereka tidak mau mendengarkan ataupun memperhatikannya, 그 마음에 melainkan mereka masing-masing mengikuti kedegilan hatinya yang jahat. 하라 명하였어도 Maka aku telah mendatangkan ke atas mereka segala perkataan perjanjian ini yang telah kuperintahkan dipegang, tetapi mereka tidak memegangnya. 어떤 결과가 Apakah akibatnya? 있다고요? 11장 Bab 11 ayat 3, 자기의 말을 따르지 않고 terkutuklah orang yang tidak mendengarkan perkataan-perkataan perjanjian ini 그 dikenakan 말씀이 kepada mereka. 그들 뒤에 그대로 이제 일어나게 되었습니다. Ayat 9, berfirmanlah Tuhan kepadaku, telah terdapat persepakatan jahat di antara orang Yehuda dan penduduk Yerusalem. Mereka sudah jauh kembali kepada kesalahan nenek moyang mereka yang dahulu telah. 유월절 Bagaimana? 지키기를 원하고 Walaupun Tuhan menunjukkan hati ikhlas seperti yang dinyatakan dalam Alkitab untuk mereka menyambut Paskah, 보여주어도 그들이 mereka menolak mendengarkan firman-Ku. Mereka mengikut Tuhan lain dan beribadah kepadanya. 다른 신을 쫓아 섬겼은즉 결국 유월절 Gereja-gereja kini tidak menyambut Paskah. 입과 입술로는 Jadi siapa yang mereka sembah walaupun mereka berseru Tuhan, Tuhan dengan bibir? 일요일 Mereka menyembah Dewa Matahari 십자가 melalui ibadah hari Ahad, Christmas, dan penyembahan salib. 하니까 하나님께서 다른 Mereka 신을 쫓아 mengikuti 섬겼으니 Tuhan lain dan beribadah kepadanya. Kaum Israel dan kaum Yehuda telah mengingkari perjanjianku yang telah kuikat dengan nenek moyang mereka. 같이 말하노라. Ayat 11, sebab itu beginilah firman Tuhan, sesungguhnya aku, bagaimana, mendatangkan ke atas mereka malapetaka yang tidak dapat mereka hindari, dan apabila mereka berseru-seru kepadaku, maka aku tidak akan mendengarkan mereka. Dan biarpun kota-kota Yehuda dan penduduk Yerusalem pergi berseru-seru kepada para Tuhan yang mereka sembah dengan korban bakaran, tetapi Tuhan itu sama sekali tidak dapat menolong mereka pada waktu mereka ditimpa malapetaka. Tuhan menubuhkan peraturan dan hukum kehidupan untuk membuka jalan kembali ke surga 천국 돌아올 수 bagi pendosa surgawi yang diusir ke bumi ini. 생명의 율례와 Walaupun dia memberitahukannya kepada semua manusia, 백성들에게 다 알려주시는데 mereka tidak mendengar. 그들은 듣지를 않습니다. 오늘날 Kini, orang menyambut ibadah hari Ahad setiap minggu dan Christmas setahun sekali. 1년에 한 번씩 지키는 크리스마스. Penyembahan Dewa Matahari yang tidak masuk akal ini dijalankan secara terbuka. Di gereja-gereja yang berkata mempercayai Tuhan, 다시 행하고 있기 jadi kita perlu beritahu semua orang 내 백성 pada zaman ini 아닌 자를 bahwa Tuhan sedang membezakan siapa ialah umatnya daripada orang yang bukan, 알려주고 계신다는 것은 yaitu yang benar dan yang palsu. 이 시대 만민들에게 알려줘야 됩니다. Tuhan yang adil mengarahkan kita untuk memberi semua orang peluang. 그래서 Semua ajaran Tuhan ialah faktor yang sangat penting 하나님 자녀인지 yang menentukan sama ada kita ialah anak Tuhan dan umatnya, 하는 자격이 있는지 없는지 dan sama ada kita layak untuk kewarganegaraan surgawi atau tidak. 소이기 때문에 Jadi kita tidak boleh lupa. 되겠습니다. Saya berharap ahli-ahli Sion dapat memberitakan kehendak Tuhan dengan jelas melalui Alkitab, bahwa jika sesiapa betul-betul ingin menjadi umat Tuhan, 전할 줄 아는 mereka perlu sambut Paskah. 시온의 가족들이 되었으면 좋겠습니다. Dengan demikian, semoga semua keluarga yang dalam iman akan diberkati dan semua saudara-saudari Sion dapat mengumpulkan lebih banyak ganjaran di syurga yang kekal. Dengan ini, saya tamatkan khutbah. Sekian, terima kasih. 감사합니다.